Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Шэнэ жэлэй түрүүшын үдэрнүүдтэ дурадхагдаһан хэмжээ ябуулганууд «Сэнхир дэлгэсэдэ». Студи соо Гэрэлма Жигдэлмиева. Һайндэрэй ута амаралтануудта хайшаа ошожо, юугээр һонирхожо болохоб гэжэ мүнөө хөөрэжэ үгэхэм. Заншалта ёһоор хүүхэлдэйн «Үльгэр» театр һонирхолтой зүжэгүүдые бэлдээд, жаахан харагшадаа хүлеэн байха. Жэшээлбэл, январиин 2-то үдэрэй 12 сагһаа «Свет мой, зеркальце, скажи» гэһэн Пушкинай онтохон дээрэ үндэһэлжэ табигдаһан зүжэг Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин баярай суглаанай залда харахада болохо. Наһанай хизааралта 6 наһанһаа доошо. Энээнһээ гадна хүүхэлдэйн «Үльгэр» театр «Русалочка» зүжэг баһал январиин 2-то үдэрэй 12 сагта дурадхана. Тус зүжэг мэдээжэ лусууд хүүхэн тухай онтохон дээрэ үндэһэлэн табигдаа. Наһанай хизааралта 3 наһанһаа доошо. Заншалта ёһоор Буряад театр баһал үхибүүдтэ зорюулһан зүжэг ород хэлэн дээрэ бэлдэбэ. Шэнэ «Винни-Пух против пчёл» зүжэг олондо танил онтохон дээрэ үндэһэлэн зохёогдоо. Энэ найруулга хадаа Винни-Пух баабгайн аяншалга тухай хүүгэдэй классическа онтохоной һүр һүлдэтэй шэдитэ мүнөө үеын тайлбари болоно. Буряад театрай зүжэгшэн Арюна Ринчинэ найруулагшань. Зүжэг январиин 3-һаа январиин 7 болотор үдэрэй хоёр удаа, үглөөнэй 11-дэ, үдэрэй 2 сагта табигдаха. Наһанай хизааралта үгы. Опера болон баледэй театр һайндэрэй амаралтануудта баһал хоёр зүжэг һубариулан нэгэ хэды үдэр соо дурадхаха. Жэшээлбэл, «Аленький цветочек». Зүжэг январиин 3-һаа январиин 7 болотор үдэрэй гурба дахин үглөөнэй 10 хахад, үдэрэй 1, 3 хахад сагта дурадхагдана. Хүгжэмтэ зүжэг мэдээжэ Сергей Аксаковай онтохон дээрэ үндэһэлөө. Наһанай хизааралта үгы. Опера болон баледэй театрта үшөө «Щелкунчик» гэһэн хүгжэмтэ зүжэг январиин 8-һаа январиин 11 болотор үдэрэй 12, удаань үдэшын 5 хахад сагта дурадхагдаха. «Щелкунчик» мэдээжэ Шэнэ жэлдэ зорюулагдаһан тусхай мюзикл болоно. Наһанай хизааралта үгы. Бестужевэй нэрэмжэтэ ород драмын театр арадай онтохонууд дээрэ үндэһэлэн табиһан зүжэгүүдээ дурадхаха. Январиин 6-ай, 9-эй үдэр «Ночь перед Рождеством» гэһэн зүжэг харуулагдаха. Наһанай хизааралта 12 наһанһаа доошо. Энэл үдэрнүүдтэ «12 месяцев» гэһэн үхибүүдтэ зорюулагдаһан хүгжэмтэ зүжэг баһал олоной һонорто дурадхагдана. Январиин 9, 10-ай үдэрнүүдтэ баһал багашуулда зорюулагдаһан «Снежная королева» зүжэг табигдаха. Эндэ наһанай хизааралта үгы. Хүндэтэ харагшад, Шэнэ жэлэй амаралтын үдэрнүүдтэ соёлой талаар сэдьхэлээ баясуулжа, ямар зүжэгүүдээр һонирхохоор бэ гэжэ хөөрэжэ үгэбэбди. Амаралтынгаа үдэрнүүдые аятай зохидоор үнгэргэхыетнай хүсэнэбди. Танадтай Гэрэлма Жигдэлмиева байба. Дахин уулзатараа баяртай.